Sawv daws nyob zoo na, yam zoo siab tau ntsib peb kwv tij sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv tuaj ntawm no kuv yuav yam uas xa nqa rau rab riam no tuaj rau peb Hmoob uas nyob saum YouTube no peb tau saib saib peb cov riam no yam uas zoo li cas thiab uas nws ho yog hlau dab tsi, ho ntse li cas. Thov caw sawv daws peb sawv daws los saib na yog. Hnub no kuv coj tuaj ntawm no no ces kuv muaj ib rab riam Hmoob. Rab riam no no ces yam uas riam ntse hmuv lossis tias riam ntse hau. Rab riam no ces nws ntev muaj li uas 30 centi, tus ko no ces ntev muaj li uas 15 16 centi. Lub qwb no ces nws tuab muaj li 6 thiab 7 li milimet yom. Ho lub hniav lub no ces nws dav muaj li yam uas 5 centi. Rab riam no mus yog tias muab luj kiag no saum kiv no ces muaj li uas xya yim lag kis lus ntawd na yog xya yim lag. Lub hnab no ces peb yuav ntoo yam uas ntoo dab no. Ho tus ko laub no ces yam uas peb ua ko kub twm thiab ua thi tooj, peb lub thi tooj yau, ib lub thi loj thiab ib lub kauj uas tiv tes uas peb kuj ua tooj si hab. Thiab ua li nej pom ntawm no laub no peb yog riam peb ua ntom nti xwb na yog. Ntawm uas tus ko riam mus ntsia rau uas tus ko riam hlau los mus ntsia rau tus ko riam, tus ko kub nyuj no ces thiab ntawm qhov tooj no mas ntom nti xwb. Nws tsis qiag tsis to qhov dab tsi kiag li, nej tso siab sawv daws na yog. Ntawm peb cov riam no ces peb ua cov riam no ces cov hlau kab, cov hlau kab laub no ces peb ua ib txhia txhais npoo, ib txhia no ces yog cov hlau kab uas yam uas huv tshaj no yog. Cov no ces xws nej pom rab riam dawb tawm no no ces nws tsis xeb os. Nws yog tias peb muab so qhuav tso ntev lub no ces nws pheej dawb paug no xwb nws tsis xeb na. Ho yog tias nej yoom tag no ces nej nco ntsoov muab so du lug no ces nws yuav tsis xeb, nws yuav dawb no xwb na yog. Ho yog tias nws xeb me ntsis daj zog lub no ces nej muab ib nyuag hov lossis ib nyuag tam no ces nws yuav dawb tuaj li nej pom ntawm no xwb na yog. Li peb yuav riam ntawm no no ces peb kuj ua coj mus thoob teb chaws li. Yog tias leej twg ho nyiam txog, leej twg ho nyiam txog lossis leej twg ho pom tau tias zoo no los nej hu tau tuaj, peb mam li nrog nej tham lossis peb mam xa tuaj rau nej. Cov ntawm no ces peb riam no yog peb Hmoob, peb Hmoob toj siab nyob ntawm tiaj suab peb ua. Ntawm no no ces peb ua ib lub sij hawm peb ua los kuj los tau ntev los lawm. Hais tias mus rau ntawm uas txoj kev peb ua no ces peb cov no peb yog cov neeg los ua xwb. Lawv twb ua muaj tau muaj 20 30 xyoo no los lawm, muaj tswv yim thiab lawv khaws tau peb tej Hmoob txuj ci thaum ub los ua thaum peb Hmoob ua li cas nyiam peb kuj tseem tuav li ntawd thiab. Thov sawv daws yog tias nej nyiam txog no los nej ho hu tuaj tau rau kuv, kuv mam li nrog teb rau nej, mam li qhia rau nej, nej yuav li cas los kuv mam li, peb mam sib tham ne yog. Ua tsaug sawv daws nej ho saib video ntawm no. Thov mam sib ntsib dua tom qab no yog.